Sa langno, mo sa langno, langki langno, langphong langno, hoi langno, mai langno, chikli langno. Laso apot jongsi chabi long pen ako rem thek pulote ako tok pithui ni. Ketok angdeng do. Ketok angdeng do la. Chevang ni. Sekarang ni chevang pen. Te chuma nang ketang pitu ke iton. Sa. Pu tu nang tu nang te ni habe do-an haren do-an. Kethe do-an keding do-an pen dak neli kethe nihang kethe. Dak hima asar, dima asar, dongri asar, mapar asar, achom asar, aphang asar. Tedun ke sarpo pen riso ejang pen sarpi sarpo. Pen ladak pachethang atum korte do-an mati do-an. Pen atum tang si Karbi Anglong kangpi pen pu ma pachethang nangpo pusi dak nangklang dunlo pusi. Kadokave ta itum la binong le pen thengbeng le aphan ke akai dingpi along pachoklem thekthe pachodam thekthe. Latum ke Karbi kali Karbak kali pu itum hobo nangpu pithailo pusi hobo nang don te pu. Evan pu, bong ma thule pare na amar bong le pu chelu chuki thu sarang. Piklo, therak meme do thai ave thak thai ave anlo lasi, neli ahin pen sodak chuniri MLA aphanta, arloso pini jail dokok pusi nangli lam paklanglo pusi lata nelitum nangkroilo, sitame nangkroikre nangli jongsi lason nelitum aphan batai batai harassment nangpibom kangsai along vangve pulo tangte mo arnisi apor horbor nangpu nangkok pulo tangte nelitum ha adai ave. Lake nangli mena kechokche abang adai che-en nangji. Lake nelitum non pen sitame nangthan meklo. Lasi nangli halaso project along damdedetji aphan horbor nang kipu aproject lo pulote itum society along Karbi along ke kachingsai along kejut si angdeng lo. Nelitum ke adai ta nanghe, areng ta nanghe, nangtheng ta nangthengthe, nangchok ta nangchokche. Horbor nang nangkepu pensi mo nangkhai along jutkok pulo tangte la-an ke itum arleng kekom a Karbi le ke-ongdoi kali apotsi la-an ke nangne apotsi nang la kachingsai along vangra un-an pen ingsamjin pen itum chingsai lonang. Pen nangli vangbom hu jongsi nangli labangso kechokche alam nangchukubirji rat along kevang alongsi nangphan nangpasiksak pulo tangte komat asongsi nangpasiksak ma labang ke nelitum halaso asong aphan sodak pen se pen der pisi nangli pen kechokche abang pen chingvai. Lake pini labangso chethanpon daklo, damtang sitame neli paklangpon social media along Bidya Sing Engleng kevang along komat hamphang asongsi kevangbom ahut pasiksak ma halabang ke neli sodak pen nanglitum aphan chuningri ponlo non pen sita lapen ako isi alam dotulang la horbor nang kipu anuttin nangpudunjam damtang neli theklonglo Bidya Sing Engleng amen pen horbor nang kipu Diphu along chebor prong prong la APHLC osomar atum pen kechenglok la Kursing Timung tong kejapon ne pine ta Kursing Timung theklong. Lasi lason keklem abang ke chokche. Nanglitum ta nangji pulote laso akangsai along le nangcherapdunnon. Ladak itum chingsai rapel nang. Nang la Kursing Timung aphanta pini labangso amphang pen ta nangpachinilo. Nangli hala Diphu along horbor nang kipu Bidya Sing Engleng amen pen horbor nang kipu, suwa dokok apot suwa kepedai pu laso alam konat ingul pensi nangli laso horbor nang kipu ma halabang nelitum sodak pen nangkroi thekthe lapen nangpenrem halabang ke. Athe nangli ingsai nang, itum ladak kangsai ajotai along le vangnon. Nang Kursing Timung ta vangnon. Ladak itum Karbi chingsai lo, ahokpet chingsai lonang, ingsamjin chingsai lonang, chebhong nangne, chechok nangne, chetheng nangne, itum la ingsamjin pen kachingsai haladak le vangnon. Apotsi nanglitum aphanta chuningrilo sodak pen mo halaso apor arni kehor ahut Bidya Sing Engleng atum aphan banghini aphan kangsai apor arni kehor ahut abang ke nanglitum ta hadak le vangra nangcherapdun. Lasi neli kadokave aphan sitame chuningrilo. Lapen ladak nihang nihang kedo gaonbura rong asar amei pen kechenglok sorkari gaonbura do-an atum sitame nanglitum aphanta chuningrilo. Halabangso kangsai ahut abang ke un-an pen nangcherap chetok pen itum ingsamjin pen kangsai along rap peji aphansi kadokave aphanta chuningrisi neli lamthe pen ington pon kardom. Bidya Sing Engleng lapen inut arloso akaheno akam kachoklem aputhak. Mitalin Teronpi pen kachoklem aputhak. Laso alam aputhak nelitum alangtum aphan kangsaiji aphansi nelitum hanglo. Sita alanglitum vangvedet. Kevangvedet alamthe abang ke lasonsi arju kanglonglo. Arloso abang jail si do pu. Lasi arloso jail dokoklo. Den neli MLA inutvet kevang ta nanglitum nang-ingsai thek ma puta nelitum aphan nang-arju. Amat nelitum ke aron pen pu nangkoklo. Nanglitum banghini si me heno akam kachoklem rat nangtheklong hur apot nanglitum banghini kedo nangpo. Lasi alangli abang puthulo, arloso abang jail si dopo apot, jail pen abang nanglitum komantu arni ma kevanji, halaso arni abang neliphan ta birta nangpinon, neli ta nangchetongdunpo. Lapen ke nelitum pulo, jongsi nangli jongsi inut MLA, nangli CM ta manlo, MLA ta manlo, EM ta manlo, jongsi nangli inut arleng kethe jongsi mo arloso pen kevangdet pen nangli vangvedet punte mo nanglisi kechokche thepik pu anta nelitum paklangpon. Lasi non abangke nelitum alangtum arloso aphan jail thapthotsi alangtum vangvedetlo pulo rat ta chinilo. Lasi non arloso aphan konatsi kedo ma, konatsi kedam ma, laso alam abangke nelitum pini kachetong ahamphang do. Nelitum hamphang hoi pen cheparai pensi nelitum nasi arloso kedo ma, laso abangke nelitum humripo. Lapen nelitum kachetong arat asong ke lapulo LRNA asong, lapen ke ASUKA asong, lapen ke KSA Lo Charli Asong, lapen KSYC, lapen ke ITPKA, lapen ke KYDA, lapen ke KADWA, KADWA, lapen ke Longri Krehini Sar Habe Amei, lapen ke Serdihun Asong, lapen ke dak Hima Longri Amei. Lapu-an asong nelitum song 11 do, nelitum pini kachetong. Lasi la song 11 asong atum nelitum labangso arloso konat lo ma kedo, nelitum humri dampo. Lasi arloso aphan kevan longlo putanglote dak pachethang along pen nangpachini-iklo, nangli MLA aphan nelitum pupe, kechokche Bidya Sing Engleng abangke nangchetongdunvek nangpo pusi nelitum pini bangso amei pen nangchiningri-iklo lapen nangpachini-iklo. Kardom. Nanglitum kevangjilang apor, komantu aporsi nangtum labangso kachingki chethan amei padoponthuji? Laso amei abangke arni abangke hot thekthedetlo. Hala arloso aphan abang kevan long daprangji aphan ke nelitum la song kep nelitum bor-ipo, la kevan long arni lo putanglote prap ong me onglo nelitum abang, nelitum asong atum abangke. Halaso arni abangsi adin atarik abangke hotpon rongpo. Kardom, pini Karbi Anglong pachethang hamphang atum aphan, nangtum aphan nelitum nangchopha ateng pen, apor ateng pen nangchetongdun apot, kadokave pachethang hamphang atum aphan sitame neli ahin pen kardom nangpajir-iklo. Neli Longri Asar, Nokbare Longri, Longri Asar, neli West Karbi Anglong pensi kevang. Ahoklo, nelitum ladak damtang non pen phoini lo, lapen isi abang pudam nang pulo tangte Bidya Sing Engleng aphan kapachini alamthe abangke pudam nang pulote phongthom pule nelitum hisap det ta chok. Athe pulo phongthom hisap det ta chok pu alamthe abangke kosor dengdet pen alangliphan kachopha alo kethondam, hala ateng dengsi lo. Lapen ako kachopha alo thondamdet pen atarik kehot ateng pen, damtang kehot ateng pen ta vangvedetlo. Lapen non pen ako pini sitame ako nelitum tarik 5 haladak chedamtang along sitame nelitum pachethangponlo je, kata pachethang atum sitame pangdakponlo, tarik 5 arni ke ingsaiponthupo pulo. Sitame laso along sitame non abang ako arjuthu longlo, haso abangke arloso ta dolang. Sitame MLA abang sodet pu jo inisi vangvedetlo. Si non abangke ako puthulilo, arloso aphan jail thapthot lalo. Lasi laso aphuthak abangke neli ahin pen sodak kapachini abang lahelo, badu ahamphang asong le arloso aphan case pi pusita labangso ajotai pensi pachinilo je jok hamphang asong le case pi sitame arloso aphan nangpaklangnon, lapen nelitum ingsaivek nang, lapen nelitum le kangsai nangkali kadokave Karbi Anglong hamphang do-an sita ilitum cherap chetu pen athe Karbi society along emek charno dak, so angjir pen kechenglok, eso esu pen kechenglok, eme elin pen kechenglok, ini elok pen kechenglok, kadokave pen sitame ilitum society along emek charno dak apotsi ilitum kangsai abang pephrap lonang. Lasi ladak ke komane MLA pusita MLA dopik, dak ke pachini dak ni si, dak abangke pini kangsai abangke Bidya Sing Engleng aphan. Pi apotlo Bidya Sing Engleng aphan kangsai pulo tangte social media along klangphlut alam dokok apotsi ilitum ingsai nangkok apotlo si ladak abangke rat chari asong atum nanglitum aphan sitame society pen atum sitame choningrilo, labangso MLA aphan kangsailo abangke nanglitum ahin pen ta choningri ra MLA aphan. Nanglitum la song atum aphan sitame choningri lahelo, MLA aphan ta binkhat pinlai ra, labangso alam abang pajut aprai aphan nangli chetongdun tha pura, nanglitum ta pedok pusi neli ahin pen choningriponlo. Lapen ilitum hamphang asong do-an sitame, ilitum anuttin pen sitame la arloso aphan ta ulai lonang, lapen MLA aphan ta ulai lonang, lapen kangsai abang ingsaivek lonang, labangso rat ajotai along pachethandet aphi abangke social media ko-an ma kangjar alam an sitame ladak pen pini pen ke ingsai longlo, apotsi bon nang pu ilitum binkhat thu longji. Apot non ingsai longlerek pulo tangte, itum a-Karbi a-society along ke dambompo.